Pour être une création, c'est une traduction. Quand j'ai été à l'hôpital, il y a des gens qui souffraient autour de moi, moi beaucoup moins. Et je me suis dit, bah, tiens, qu'est-ce qui correspondrait à cette situation? C'était un chant qui est connu en français, d'un grand musicien, Jean-Philippe Rameau, et qui a été harmonisé par Joseph Gouyon. Rameau vivait au XVIIIe siècle et Gouyon au XIXe. Et puis l'idée m'est venue de traduire en breton. Alors je vais vous chanter ça. Na pegen don eo da sioulder, pa vez ar stered ao lun oabl uhel-uhan. Hor c'halonoù 'vez en estlamm, da beur a zo divent, ker-meurbet eo da splannder. Da beur a zo divent, ker-meurbet eo da splannder. O noz, te a ro d'am hunvreoù kaer. Pa vez ar stered ao en oabl uhel-uhañ. J'ai pris la phrase des couplets. O noz, te a ro d'amp hunvreoù kaer. Ivez ar paourkaezh den o c'houzañv en e lochenn, ho pezh truez dioutañ. Astenn e gousk dezhañ da zioulaat e benn. Astenn e gousk dezhañ noz Kergoulaz eder. O noz, na pegen don eo da sioulder, pa vez ar stered ao en oabl uhel-uhañ. Hor c'halonoù 'vez en estlamm, da beur a zo divent, ker-meurbet eo da splannder. Da beur a zo divent, ker-meurbet eo da splannder. O noz, te a ro d'an hunvreoù kaer. Divez paourkaezh den o c'houzañv en e lochenn, ho pezh truez dioutañ. Astenn e gousk dezhañ da zivlad e benn. Skañvañ e boanioù dezhañ noz Kerboul ha seder. O skañvañ e boanioù dezhañ noz ken boull ha seder. En français, pour ceux qui n'entravent pas le breton. Ô nuit, qu'il est profond ton silence, quand les étoiles d'or scintillent dans les cieux, j'aime ton manteau radieux. Ta splendeur est immense, ton calme est infini, ta splendeur est immense. J'ai trouvé que ce chant correspondait à ma situation.